Najpierw żółwie, a teraz wielbłąd. W minioną niedzielę stado wielbłądów dwugarbnych ze Śląskiego Ogrodu Zoologicznego powiększyło się o kolejnego osobnika. Najnowszy przychówek chorzowskiego zoo był niespodzianką nawet dla pracowników. Nie wiedzieliśmy, że jest w ciąży. Dopiero w ostatnich dniach przed porodem zauważyliśmy takie oznaki, które sugerowały, że może nastąpić poród, i dlatego oddzieliliśmy ją i przygotowaliśmy boks na ewentualne narodziny. I Faktycznie mieliśmy rację. Lola, bo takie imię nadali opiekunowie, jest znacznie mniejsza niż większość wielbłądzich dzieci, ze względu na to, że jej mama Roxy. Urodziła ją w bardzo młodym wieku. Z tego też względu maluszek jest karmiony kilka razy dziennie z butelki. Mama jest za młoda, ona jeszcze nie do końca chyba rozumie swoją rolę jako matki i nie do końca sobie z tym radzi. Liczymy na to, że może jeszcze się uda i może jeszcze poczuje ten instynkt i zacznie ją karmić, natomiast no, wspieramy ją w tym, jak możemy. Natomiast musimy małą dokarmiać, bo inaczej pewnie no nie, nie dałaby sobie rady. Przyszłość małego wielbłąda wciąż jest niepewna. Opiekunowie i weterynarze dokładają wszelkich starań, aby Lola wyrosła na dużego i silnego wielbłąda.